Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Уӕ райсомтӕ хорз! 1930 азы райгуырд Плиты Иссӕ. Адӕймаг, кӕцы йӕ райгуырӕн зӕхх бахъахъхъӕдта, ӕзнаг куы рбабырста, уӕд. Райгуырд Джиаргобайы дыууын фӕндзӕм боны. Ахӕм ӕмбӕстӕгтӕй ма халыхатт дӕр кӕддӕриддӕр хъуамӕ уӕм сӕрыстыр ӕмӕ нӕуӕг фӕлтӕртӕ хъуамӕ зоной уӕлахиз нӕ къухты кӕй фӕрцы бафтыд. Плиты Иссӕ равдыста стыр хъӕбатырдзинад ӕмӕ уый тыххӕй ссис Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтар. Советон ӕфсӕддон командӕгӕнӕг армийы инӕлар 1959 1960 азты Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон зылды командӕгӕнӕг Советон Цӕдисы дыууӕ хатты ӕмӕ Монголийы Республикӕйы хъайтар Плиты Иссӕ райгуырд 1931 азы дыууын фӕндзӕм ноябры Цӕгат Ирыстоны зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы. Йӕ мад ӕмӕ йӕ фыдӕн уыд бирӕ сывӕллӕттӕ, йӕ бинонтӕ фӕдарыны тыххӕй Иссӕйы фыд Александр куыста райсомӕй изӕрмӕ. Разы уыд цахӕмфӕнды куыст дӕр бакӕныныл, фӕлӕ уӕддӕр нӕ фаг кодта. Уымӕ гӕсгӕ йӕ бинонты ныууагъта йӕ цардӕмбалы ӕвджид ӕмӕ куыстагур фӕцыд Америкӕмӕ. Иссӕйы сабидуг хицӕн кодта йе мкарӕнты сӕ рӕстӕг куыд арвитой, уымӕй. Йӕ фыд нал ӕрыздӕхт Америкӕйӕ, уым фӕмард аварион шахты, фӕлӕ ацы хъуыддаг Иссӕ базыдта фӕстӕдӕр. Плиты Иссӕ равдыста бирӕ хъӕбатырдзинӕдтӕ, йӕ арӕхстдзинад ӕрмӕст йӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕфсадӕн разамынд кӕныны нӕ уыд. Фыццагдӕр Иссӕ Александры фырт бамбӕрста бӕхджын ӕфсад ӕмӕ механизацигонд къордтӕ иумӕ спайдагӕнгӕ ӕфсӕддон дӕлхӕйттӕн цахӕм фадӕттӕ фӕзыны, уый. Бӕхджын ӕфсад баиу ӕрцыд танкъатимӕ ӕмӕ уыдонӕн стыр ӕнтыстытӕ уыд размӕ бырсты рӕстӕджы. Ацы фадӕттӕ Иссӕ пайда кодта ӕмӕ йын уыд стыр ӕнтыстытӕ. Плиты Иссӕ хӕцыд 1945 азӕй фӕстӕмӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы Плиты Иссӕ 16 хатты банысан ӕрцыд Сталины бардзырдты. Плиты Иссӕ хъӕбатырдзинад равдыста ӕхсӕз хатты, фӕлӕ хорзӕхджын ӕрцыд ӕрмӕстдӕр дыууӕ хатты. Советон Цӕдисы хъайтары ном Плиты Иссӕйӕн фыццаг хатт лӕвӕрд ӕрцыд 1945 азы. Уӕд йӕ дивизи хъахъхъӕдта Мӕскуымӕ бацӕуӕнтӕ ӕмӕ уӕвынад кодта Волоколамскы фӕндагыл. Иссӕйы дивизи тох кодта мӕлӕты онг. Сӕрыгасӕй ма баззадысты ӕрмӕстдӕр 150 адӕймаджы. Фӕлӕ фӕстӕмӕ иунӕг къахдзӕф дӕр нӕ кодтой. Уӕд Плиты Иссӕ хорзӕхджын нӕдӕр ӕрцыд. Советон Цӕдисы хъайтары ном Плиты Иссӕйӕн дыккаг хатт лӕвӕрд ӕрцыд 1945 азы зымӕджы. Ӕртыккаг хаттӕй хорзӕхмӕ хъуамӕ бавдыстаиккой фӕззӕджы 1942 азы. Сталинграды бынмӕ тохты уый уацары систа Румынийы дивизийы ӕмӕ Советон ӕфсады сӕйраг тыхтимӕ фембӕлгӕ ӕрхъула кодтой немыцаг ӕфсадыл. Уӕлдӕр ранымайгӕ хъӕбатырдзинӕдтӕй дарддӕр Плиты Иссӕ равдыста бирӕ ӕндӕр хъӕбатырдзинӕдтӕ дӕр. Уыдон нымӕцы ӕрурӕдта атомон катастрофӕ дӕр, уӕд уый нысан ӕрцыд дипломатӕй. Фӕстӕдӕр 1946 азы Иссӕйы снысан кодтой фарастӕм механизацигонд ӕфсады къамандӕгӕнӕгӕй. 1940 1944 азы уыд Фӕскавказы ӕфсӕддон дӕлхайы командӕгӕнӕг. 1960 азы Плиты Иссӕйӕн лӕвӕрд ӕрцыд инӕлары цин. Цоциты Фатимӕ, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Знон ма дыууын фӕндзӕм ноябры нысангонд цыд Уӕрӕсейы фидауӕнгӕнӕн тыхты бон. Ацы уынаффӕ рахаста 2016 азы Уӕрӕсейы президент. Ацы бон уымӕн ӕрцыд ӕвзӕрст ӕмӕ 1973 азы фыццаг хатт уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтӕ фыццаг хатт хайад райстой Иугонд Нациты Организацийы фидауӕнгӕнӕн операци арабаг-израилаг ныхмӕлӕуды рӕстӕджы. Кӕд ӕмӕ ацы бон нысан кӕнын райдыдтой хӕрзӕрӕджы, уӕддӕр йӕ бон йӕ нысан кӕнын у тынг ахсджиаг, уымӕн ӕмӕ бирӕ бӕстӕты цӕрджыты фервӕзын кодтой уӕрӕсейаг ӕфсӕддон тыхтӕ. Босни ӕмӕ Герцеговинӕйы, Суданы, Абхазы, Хуссар Ирыстоны. 1989 азы дунертыккӕгӕм ноябрӕй фӕстӕмӕ фашистон Гуырдзыстон фӕлвӕрдта Хуссар Ирыстоны адӕмы басӕттыныл. Ӕхстытӕй рахызтысты блокадӕмӕ, лӕбурдтой сабыр цӕрӕг адӕммӕ, басыгътой ӕмӕ федзӕрӕг кодтой сӕдӕ хъӕуӕй фылдӕр. Мингай адӕймӕгты хъысмӕт сзыгъуыммӕ кодтой. 1999 азы зымӕгӕй райдайгӕ перманентон агресси рахызт ӕргом хӕстмӕ. Цалдӕр мӕй ӕппынӕдзухӕй ӕхстой республикӕйы территоримӕ ӕмӕ иууыл тынгдӕр та йӕ столицӕ Цхинвалмӕ. Райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕны сӕрыл сӕ цард рауӕлдай кодтой Ирыстоны бирӕ аккаг хъӕбултӕ. Куырдиат куырдиаты фӕдыл ӕрвыст цыд Уӕрӕсейы Федерацимӕ ӕхсӕнадӕмон организацитӕм, фӕлӕ цымӕ Ирыстон ӕндӕр планетӕ уыд ӕмӕ йын йӕ уӕвынад ферох кодтой, уыйау ӕм хъусдарӕг нӕ уыд. Фӕлӕ уӕддӕр Ирыстоны ӕнӕбасӕтгӕ хъахъхъӕнджыты ӕмӕ ӕппӕт адӕмы хъӕбатырдзинад афтӕ ма Хуссар Ирыстоны къухдариӕгады иттӕг раст дипломатон къахдзӕфтӕ ӕркодтой Сочийы бадзырдтӕ бафыссынмӕ. Цин кодта ӕппӕт Ирыстон, ацы хъуыддаг сын фадат лӕвӕрдта сабырдӕр уавӕрты цӕрынӕн. Республикӕйы арӕнтыл слӕууыдысты фидауынгӕнджытӕ Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны фидауынгӕнӕн операци уыд уникалон. Фидауынгӕнӕн контингент бирӕ азты Гуырдзыстоны урӕдта хӕстон архайдтытӕ райдайынӕй, кӕд та цалдӕр хатты бафӕлвӕрдтой, уӕддӕр. Хуссар Ирыстоны адӕм ӕгӕрон бузныг сты фидауынгӕнджытӕй, кад сын кӕнынц ӕмӕ рох не сты фыццаг хӕстон цӕф йӕхимӕ чи райста ӕмӕ нӕ бӕстӕйы сӕрвӕлтау йӕ сӕр нывондӕн чи рхаста, уыдон рухс нӕмттӕ. 1990 дыккӕгӕм азы цыппӕрдӕсӕм июль нӕ адӕмы зӕрдӕты баззайдзӕн ӕнустӕм. Цотиты Фатимӕ, Козаты Дзерассӕ, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Куыдзыны дыууӕ ныхмӕлӕууӕг бӕстӕйы хсӕн ӕрлӕууын, стыр тыхтӕ хъӕуы бахардз кӕнын, цӕмӕй уыцы операци ӕнтыстджын уа. Мах дӕр сын дзурӕм бузныг, уымӕн ӕмӕ мах дӕр сӕ сӕр бахъуыдис ӕмӕ махмӕ дӕр сӕ къухтӕ, се ххуысы къухтӕ радардтой. Здравствуйте, с вами передача «Интерьерные штучки» и Наталья Джоева. Сегодня мы будем с вами делать брелок, но брелок с совой, совой совуньей из любимого мультика ребят смешариков. Для этого мы с вами возьмем какой-нибудь любой цвет фетра. Все-таки мультик мы можем сделать любого цвета. Значит, в смешариках фигурки выглядят как кружочки. Единственное, мы сделаем сову с ушками, поэтому у нашего кружочка будут ушки. Делаем кружочек. Можно воспользоваться тем, что обвести стаканчик, допустим, и не забудьте ушки, стоячие ушки. Кстати, у совы ушки, у единственной из птиц ушки состоят из складок кожи. Так, птица это в основном ночная, охотятся днем только снежные совы. Живут совы практически везде, кроме Антарктиды и некоторых островов. Самый маленький вид сов, вы не поверите, весит 30 грамм. А самая большая колибри, птица колибри, весит 20 грамм. Так что посмотрите, есть и миниатюрные совы. А, допустим, филины настолько большие, что они могут своими когтями схватить молодого кабана и унести и скушать. Вот какое разнообразие в мире сов. Так, вот, сова у нас с вами практически готова. Теперь мы должны будем сделать ей мордочку. Мы ее сделаем в виде восьмерки. Где у меня мел? Вот. Восьмерку рисуем и вырезаем. Кстати, вот мы сейчас делаем восьмерку как раз для глазок. У совы на глазах, на каждом глазу по 3 века. Вот у нас одно веко, у кошек 2 века, а у совы 3 века. Зачем ей 3 века? А ей одно веко нужно для моргания, другое веко для защиты глаз и третье веко, чтобы спать. Вот такая интересная сова с 3 веками на глазах. Так, вот наши для глазок вот такая вот интересная восьмерочка. Теперь мы с вами должны будем вырезать крылышки. Давайте возьмем, допустим, темно-зеленый фетр. Он будет выглядеть богато. И мы с вами рисуем 2 крылышка в виде лепесточков. Как лепесточки у ромашки. Очень легко. Вырежем один, потом второй. Кстати, совы настолько хищные, что они могут охотиться друг на друга, если не принадлежат к одному виду. А видов сов, как я сказала, уж очень много. Так, и второй сделаем такой же. Приложим. Совы летают настолько бесшумно, что их даже не слышно, даже ночью в тишине. И, кстати, не все виды сов ухают по ночам, некоторые совершенно ведут бесшумный образ жизни. Все, нам осталось с вами только приклеить. Приклеиваем вот белую восьмерку для глазиков. Приклеиваем крылышки. Одно крыло, другое крыло. Мы можем, конечно, и пришить, кто хочет. Мы сделаем ей красные вампирские глаза. Все-таки раз она хищница. Мы можем сделать носик, допустим, из треугольничка. Давайте из красного треугольничка. Сделаем сейчас еще носик нашей сове. Кстати, есть сова, она так и называется, сова-эльф. И это единственная сова, которая питается еще и в дополнение к мясной пище растительной. Так, берем кусочек репсовой ленточки, приклеиваем сзади. Это у нас ленточка будет для колечка, для брелочка. Совы дальнозоркие, и некоторые виды питаются рыбой, то есть они рыбачат. Во многих народах это олицетворение мудрости, но в китайской мифологии сова олицетворяет зло. А на древнегреческих монетах очень часто можно видеть изображение совы, как богатой птицы. И наша сова готова. Очаровательный брелок совунья. Это все, что мы успели сделать сегодня. С вами была передача «Интерьерные штучки» и Наталья Джоева. До новых встреч! Цы ис райсом радио музыкайы хуыздӕр? Ницы ӕппындӕр мах музыкайы зӕлтӕм гӕсгӕ хъуамӕ нӕзивӕгӕй нӕ куыст аразӕм сымахимӕ иумӕ нӕ телекӕсджытӕ. Ноджыдӕр ма уын иу хатт дзурӕм райсом хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, абон нӕ уазӕг у чысыл лӕппу, кӕцы тынг аив фӕрсы ӕмӕ дзуры, дзуры ӕмдзӕвгӕтӕ Засеты Максим ӕмӕ ныртӕккӕ йемӕ базонгӕ кӕндзыстӕм дӕ райсом хорз, Максим. Салам. Зӕгъ-ма нын, цал азӕй фӕстӕмӕ афтӕ аив рӕсугъд фӕрсыс ӕмдзӕвгӕтӕ? Райдыдтон дыккаг классы мӕн уыдис ахуыргӕнӕг мӕ нӕуи мӕ творчество уымӕй райдыдта. Мӕ ӕмдзӕвгӕтӕ та фӕрсын райдыдтон фараст азӕй афтӕ. Нӕ уазӕг кӕд чысыл у, уӕд йӕ курдиат та стыр у. Ӕмдзӕвгӕты тема тынг рӕсугъд зарӕг кӕны. Ӕрӕджы дӕр уыдис конкурсы хайад дзы райста. Куыд уыдис конкурс? Исты бынат дзы бацахста ӕви нӕ? Радзурган исты. Мӕскуыйы уыдис конкурс «Вершина успеха». Бафарстон ӕмзӕвгӕ мӕ уымӕй райстон дыккаг бынат. Мӕ зарӕгӕй та райстон фыццаг бынат. Алы участникӕн дӕр уыдис призтӕ, фӕлӕ кӕмӕндӕр дыууӕ ӕви ӕртӕ. Ма цы зарӕг равдыстай жюрийӕн? Зарӕг хуындис «Пой со мной». Ахӕм танцевальный зарӕг уыди мӕ Кафынмӕ дӕр цӕуыс дӕхӕдӕг? Кафынмӕ ссыдтӕн кӕддӕрты стыр перерывтимӕ, фӕлӕ нӕуи нӕ сӕ кафын. Мӕн ныр дӕумӕ куыд кӕсы, ды ныр артисты. Сывӕллон сывӕллонӕй, фӕлӕ артист у, сценӕйыл бирӕ стыр артисттӕ афтӕ дӕр сӕхи нӕ дарынц, Максим йӕхи куыд дары, уый комплимент нӕу, уый у цӕгӕйдӕр афтӕ. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, дӕ зарӕг дӕ сценӕмӕ куы рахизӕттӕ нӕ хъӕуы, цӕмӕй кафтӕй дӕр цӕттӕ уайы? Зарӕг иронау мӕ фыд ныффыста, мӕ уым уым хъӕуы кафт, мӕ уым кафгӕ кӕнын. Нӕ, мӕ куыннӕ цӕуай кафынмӕ, уӕд рӕхсыс кафынмӕ дӕхӕдӕг дӕр? Нӕ, мӕ фыд мын басатта, куыд мӕ цы хъӕуы аразын, мӕ ма нӕ скъолайы ис ахуыргӕнӕг, уыдис нын музыкӕ дыккаг классӕй. Мӕ мӕ уый ахуыр кодта, цы хъӕуы аразын раст мӕ афтӕ. Тынг хорз инӕмӕ хъуыддаг. Ды ӕмдзӕвгӕтӕ фӕрсыс, дӕ уарзондӕр поэт чи у? Ӕз тынг уарзын Чеховы, уырыссаг поэт. Мӕ нӕхи поэттӕй та Къоста мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ Нӕуи ахуырджы скъолайы ницы кӕнӕт, фӕлӕ фӕрсынӕй уарзын просто. Мӕ Чеховӕй та чиныг бафарстон. Тынг. Цы чиныг? Сборник, кӕм уыдысты йӕ... Ӕви радзырдтӕ? Радзырдтӕ. Арӕх исынц хайад нӕ горӕты мероприятитӕ, концерттӕ куы вӕййы, зарын байдас? Ой, куыннӕ арӕх вӕййы Чермены дӕр, Дом культурӕйы дӕр, ой. Ма дӕ ахуыргӕнӕг та чи у? Музыкӕйы дын, вокалӕй дын ис ахуыргӕнӕг? Ой, вокал ӕз ахуыр кодтон Гӕджиты Жанна Валерьевнӕмӕ ма ноджы ма ахуыр кодтон Екатерина Роландовна Джабиевамӕ. Ма хӕзар дӕр просто репетиция кӕнын, афтӕ. Ахуыр кодтай ӕви ерын дӕр? Ерын ахуыр кӕнын Жанна Валерьевнӕмӕ, ой. Мӕ дарддӕр куыд ныздӕсӕуын бон музыкӕимӕ избӕтдзынӕ, фӕнды дӕ, цӕмӕй уыцы хаххыл дарддӕр дӕр ацӕуай? Ӕмӕ суай стыр зарӕггӕнӕг? Уой изгӕнӕн, фӕлӕ куыд главный занятие нӕ ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕмӕ хъӕуы хорз профессия равзарынмӕ мӕмӕ ис ну, определенные знания робототехника. Робототехника ушы знанията фӕрсы мӕн фӕнды башан Бауманский университет. Мӕ уым сахуыр кӕнын. Мадам афтӕ цӕмӕн кӕсы ӕмӕ зарӕггӕнӕг професси нӕ у? Нӕй профессию, фӕлӕ куыд основной занятие мӕ кӕсофт мӕ рост нӕ уджени мӕ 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 шыдӕр хъуымӕ нӕуи дӕр нӕуи зонын. Куыд дополнительный куыннӕ? Нӕ нӕ Тынг раст мӕ зӕрдӕмӕ нӕ дӕ хъӕу дӕ зӕрдӕ мӕ дын тынг рӕсугъд дын цӕуы. Ӕмӕ зарӕг та кӕцӕй равзӕрстай, кӕцӕй базыдтай мӕ зарын дӕ бон ӕви дын дӕ фыд загъта, мӕнӕ хорз зарыс, мӕ дӕ хъӕуы сценӕмӕ хизын, ӕви дӕхӕдӕг бамбӕрстай, мӕ дӕхӕдӕг загътай дӕ фыдӕн? Уый дӕр нӕ, уый дӕр нӕ. Ардӕм Альбионы скъоламӕ куы бацыдтӕн, дыккаг классы нын уыди Екатерина Роландовна. Мӕнӕн музыкӕ ракодимӕ зарыдыстӕм Катюша зарӕг. Ӕмӕ рӕттыл ахызти, мӕ мамӕ бацыди. Зӕй азардтам. Ӕмӕ уӕд загъта, что уый мӕ хъуамӕ зарын. Мӕ фыццаг зарӕг кӕс азардтӕн сценӕйыл, уыди Эх, путь дорожка фронтовая. Мӕ уымӕ алчидӕр райдыдта. Тынг хорз. Курӕг дӕ стӕм иу ӕмзӕвгӕнӕн бофӕрс. Хорз. Ус ӕвзагӕн фыста мӕ фыд, хойны ирон ӕвзагы тыххӕй. Нӕ фӕндаг уыд ӕнусты сӕрты, дардӕй. Нӕ хъысмӕт у фыдӕлты цирхъӕй конд. Нӕ зыдтам тас, нӕ хъримагӕй, нӕ кардӕй, нӕ ном фӕхастам кадимӕ, бӕрзонд. Фыдӕлты взаг нӕ мады хъармау тавта. Ӕвзагы руаджы у нӕ мон бӕлвырд. Истори нӕ ӕнӕауӕрдгӕ цавта, ирон ӕвзаг та царды уартау уӕд. Ныр дӕр нӕ цард сыгъдӕг бӕрзӕндтӕм домы, Ирыстон райхӕлд, калы дидин цард. Ирон ӕвзагӕй мах фӕкӕнӕм сомы, йӕ рагон рухс тӕмӕнтӕ калы дард. Стыр бузныг. Цӕрӕнбон бирӕ дӕ ӕндӕр мӕ дӕ фыны дӕр ахӕм ӕмдзӕвгӕ чи ныффыста ӕмӕ. Йӕ дӕхӕг то фӕрсыс тынг аив мӕ тынг Гри, афтӕ дӕм нӕ кӕсы, ӕмӕ актер дӕр тынг хорз актер зӕроидзӕни. Куыннӕ, куыннӕ, алцыдӕр зро, аивадмӕ у ввахсдӕр. Робототехникӕйӕ уӕлдай. Заргӕ нӕ кӕндзынӕ. Ма минус мӕм нӕ, ницы мӕм нӕ, ма афтӕ кӕныс. Мах та дын баххуыс кӕнджыстӕм. Хорз, нӕхъӕн зарӕг ӕви? Куплет. Куплет, йӕ припев. Ма припев. Нӕ Иры лайхъы зӕрдӕйы зарӕгой, Ой, ӕмӕ зӕрдӕйы зарӕгой. Иры фӕсивӕды гъдауы дарӕгой, Ой, ӕмӕ ӕгъдауы дарӕгой. Первый куплет песни. Стыр Куыд бадзырдта бафтӕнӕ? Ӕвзарӕг ма кодтай Къостайы бонты Нары уыди, нӕ? Хо. Мӕ уырдӕм та куыд ныххаудтӕ, чи дӕм фӕдзырдта? Мӕ сӕрмагондӕй уым кодтой ирон зарӕг, тынг хорз адӕм дӕр тынг айстой. Уым дӕр ма де нкъарӕнты хӕн радзур, куыд уыдис, куыд ацыдтӕ, цӕмӕ ацыдтӕ ӕмӕ ацы зарӕг цӕмӕн равзӕрстай? Нарты хӕмӕн загъта мӕ фыд, мӕ фыдӕй базыдтон. Мӕ зарӕг равзӕрстон, уымӕн ӕмӕ Къоста бирӕ сарӕзта нацийӕн, мӕ взагӕн. Мӕ символично уыдис ӕмӕ азарын. Куы рбацыдыстӕм, уӕд алы районӕй дӕр уыдис адӕм ӕмӕ федтон, куыд сӕм вӕййы ӕмӕ стӕй концерт куы райдыдта, азарыдтӕн мӕ хъуымӕ ноджы мӕ фарстаин Хъуыбады. Фыццаг ӕртӕ куплеты мӕ уый хъазыдысты мӕ уыдон зарыдысты, ӕз та фарстон. Мӕ ноджы ма мдзӕвгӕ разырдтон. Сценӕмӕ куы рахиз, уый размӕ тыхсын исты хуызон тыхсгӕ кӕнын байдос? Тыхсын у нормально адӕймагӕн, уымӕн ӕмӕ ӕмбарыс ӕмӕ дӕ бирӕ адӕм уынынц мӕ раст исты куы нӕ саразай, уӕд уыцы адӕмӕй иу ссарджын, кӕсы дын зӕгъджын мӕ раст нӕ Уой, тыхсын, фӕлӕ афтӕ тынг нӕ ӕмӕ сценӕмӕ куы рахизӕн, уӕд-иу просто ницӕуыл хъуыды кӕнын. Рахизӕн, азарын-иу мӕ нӕ хъуыды кӕнын, уымӕн ӕмӕ исты... Мӕнӕ загътай, куы рахизӕттӕн, нӕмӕнгӕй чидӕр хъуамӕ зӕгъа, цыдӕр раст нӕ сарӕзтай. Афтӕ вӕййы дӕм ӕрбацӕуынц мӕ дын дзурынц. Нӕ, нӕ дзурын мӕ нӕмӕнгӕй иу ахӕм ссаргӕ, ой. Фӕлӕ нӕ иу афтӕ нӕ вӕййы. Ма критикомӕ та куыд кӕсыс дӕхӕдӕг? Ӕз нӕма бирӕ цыдӕр хъуамӕ ахуыр кӕнын зарынӕй, кафынӕй, алцӕмӕй дӕр. Мӕ ӕз нӕма заргӕ нӕ кӕнын. Бирӕ ма хъӕуы ахуыр кӕнын. Мӕ исты, исты, исчи мын исты куы зӕгъа, уӕд ӕй бамбардзӕн уыцы адӕймагы мӕ. Дӕ сӕйраг критик чи у? Мӕ фыд. Мӕ дын цытӕ дзурын байдайа? Зарӕгы фӕстӕ иу сезон ну микрофон иу ратил-батил кӕ, мӕн афтӕ мӕ сӕр куы бирӕ ма рашу-башу кӕ. Зарӕгы там не дотянул, перетянул или там немного, немного сфальшивил афтӕ. Рост ныхӕстӕ дын кӕны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Дӕуӕн дӕ фыд у дӕ критик дӕр ӕмӕ ӕмӕ дын ӕххуыс кӕны дӕ дӕ сорды афтӕ просто бамбӕрстам нӕ алыхатт дӕр. Искуы дын дӕ фыд афтӕ загъта, азарыдтӕ ӕви дӕ ӕмдзӕвгӕ радзырдтай, мӕ хӕдзармӕ бацыдтӕ, адӕмы цур дын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы нӕ зӕгъдзӕнис, фӕлӕ хӕдзармӕ бацыдтӕ ӕмӕ дӕм тынг фӕхыл кодта. Нӕ, нӕ, тынг мӕм никуы фӕхыл кодта. Раст-иу исты куы нӕ сарӕзтон, уӕд-иу мӕхӕдӕг-иу ӕй нӕ федтон, фӕлӕ мӕ фыд мӕм тынг хыл никуы фӕкодта вообще. Зарӕгы тыххӕй дӕр никуы. Хъуамӕ нӕ бамбарын кӕна, цӕмӕй йӕ ӕмбарын. Дӕхи видеотӕм бакӕсыс дӕм? Ой, куыннӕ тынг нӕ уарзын. Тынг нӕ уарзын мӕхимӕ кӕсын. Мӕ фыццаг хатт куы азардтӕн на горе на горушке, уый уыди зарӕг сты сценӕ фыццаг, Черменӕй азардтӕн. Мӕ-иу куы кӕсын, мӕ хъусын, мӕ хъӕлӕс-иу азарид, мӕ срывалась. Мӕ-иу уый куы фехъусын. Афтӕ дӕр бакӕсыс, цӕмӕй дӕ сценӕйыл цы аразыс, уыцы минустӕ ссарай ӕмӕ сӕ айсай. Ой, куыннӕ. Ахӕм хорз Ды тынг рӕсугъд азардта ирон ӕвзагыл. Ныры фӕсивӕд тырнынц, цӕмӕй уырыссагау сдзурой, исты популярон зарджытӕ кӕной. Ма ды та куыд хъуыды кӕныс? Ну, хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕвзагыл зарын, фӕлӕ зӕгъ, цӕмӕй иуылдӕр фӕсивӕд дзурой иронау. Иронау дӕр хъӕуы зарын, мӕ уырыссагау дӕр хъӕуы зарын, ӕз дӕр хъӕуы ног зарджытӕ, зӕронд зарджытӕ. Зӕронд зарджытӕ уыдысты, мӕнӕ мӕ фыд куыд дзуры, смыслимӕ, цыдӕр хастой сӕхимидӕг. Ерын та пчеловодтыл зарынц. Ты пчеловод. Мӕ джахонисы бомбарджына. Мӕ ног зарджытӕ дӕр тынг ӕвзӕр не сты, фӕлӕ зӕронд зарджытӕ сты. Дӕумӕ гӕсгӕ ныры зарӕггӕнджытӕй нымӕц исӕм Уӕрӕсейы эстрадӕйы, стӕй та нӕхи эстрадӕйы Ирыстоны. Кӕд дзы рахӕссис рӕгъмӕ ныры уӕттӕй, действующтӕ кӕй хонынц, ахӕм зарӕггӕнӕг Уӕрӕсейы эстрадӕйы? Нӕ, ӕз нӕ хъуыды кодтон. Мӕ нӕхи эстрадӕй та? Нӕхи эстрадӕ дӕр нӕ. Нӕ хъуыды кодтон, что просто. Ӕмӕ дын никӕмӕй кӕмӕ хъусын байдас, кӕмӕ хъусыс, цы музыкӕмӕ хъусыс? Нӕуи классика уарзын, ноджы ма Классика кӕй лӕмбынӕгдӕр цы Моцарт. Моцарт. Фӕлӕ зарӕггӕнджытӕй та? Зарӕггӕнджытӕй ничи, фӕлӕ классика уарзын, ноджы ма уарзын Димаш Кудайбергенов. Тынг хорз зары, уый дӕр ма мӕ ахуыргӕнӕг Жанна Валерьевна мын ӕй куы фенкодта фыццаг хатт, мӕ мӕн тынг фӕнды мӕ ахӕм сфӕндыз дӕр. Димашӕн мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уый ӕрдзӕй у уыцы талант. Дӕмӕ та куыд кӕсы? Ӕви гӕнӕн ис сахуыр кӕнын афтӕ Сахуыр кӕнӕн у. Нӕуи зададӕг дӕр хъуамӕ уа адӕймагӕн. Мӕ стӕй куы сахуыр кӕнай, уӕд ноджы хуыздӕр уыдзӕн. Фӕлӕ нет предела. Надо учиться и учиться. Тынг хорз. Хорз, нӕнхъӕлӕджы раст зӕгъгӕ, нӕнхъӕлӕджы нын тынг цымыдисон ныхас рауадис. Иу хатт мӕ дзурын, кӕд нӕ разы бады чысыл, чысыл лӕппу, уӕд йӕ курдиат, йӕ цардмӕ йӕ ахаст, йӕ цӕстӕнгас у тынг стыр. Уый та махӕн у тынг ӕхсызгон, уымӕн ӕмӕ кӕд ахӕм кӕстӕртӕ нӕ Ирыстоны раз, уӕд махӕн нӕ Ирыстоны сомбон у тынг рӕсугъд. Ой, нӕ уазӕгимӕ ныхас та радон хатт ӕвдисы, Ирыстонӕн стыр фидӕн кӕй ис, ӕмӕ ма искуы исчи куы зӕгъа, нӕ фӕсивӕд сӕфы, уӕд иу нӕ бӕззынц, уӕд мӕнӕ Максимы хуызӕн сывӕллӕтты равдисдзыстӕм, ӕмӕ йӕ хъуыды ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ фӕива. Стыр бузныг кӕй нӕм ӕрбацыдтӕм. Сымахӕн бузныг. Ӕмӕ дыл алы райсом дӕр хорзӕй цӕуӕд. Бузныг дын. Сӕрды бирӕ халсар фӕйы. Адӕймаг организммӕ бирӕ витаминтӕ хӕццӕ кӕны. Ӕмӕ зымӕджы та халсартимӕ куыд хъӕуы, куыд сӕ хъӕуы цӕттӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ зымӕджы дӕ разы куы нӕ дӕм хӕдзары халсар, кӕцыйӕн ис бирӕ витаминтӕ, уый у ӕвзӕр. Уымӕ гӕсгӕ мах зымӕгмӕ хъуамӕ нӕхицӕн ныууадзӕм ахӕм халсар, кӕцы сӕфгӕ нӕ фӕкӕндзӕнис ӕмӕ йӕ витаминтӕ дӕр уыдзысты йӕ мидӕг. Зӕгъӕм, адӕймагӕн пайда у цӕхджын къабуска. Къабускайы хӕрзад цӕхджынтӕ зымӕгон рӕстӕджы сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг продукт. Уыдон хъӕзныг сты пайдайы витаминтӕй, фӕлӕ ацы хъуыддаг раст уыдзӕн ӕрмӕстдӕр цӕхджынтӕ раст нывӕргӕ. Уӕдӕ къабуска раст куыд хъӕуы ныццӕхджын кӕнын ӕмӕ йӕ балхӕныны рӕстӕджы фыццагдӕр цӕмӕ хъӕуы хъусдард аздахын? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, къабуска сцӕхджын кӕнын афтӕ зындӕр нӕ, фӕлӕ уӕддӕр бирӕтӕ иу кӕнӕ иннӕ аххосагмӕ гӕсгӕ фӕкӕнынц ӕлхӕнгӕ. Нӕ республикӕйы къабускайы цӕхджынтӕ сӕйраджыдӕр балхӕнӕн ис базары. Райсом хорз. Уӕ цӕхджынтӕ ӕрхсасы? 150. Мӕ мадӕм арӕх ссӕуынц къабустайы цӕхджынтӕ ӕлхӕнынмӕ. Цӕуынц арӕх. Мӕ куыд хъуыды кӕныс, сӕм афтӕ бирӕ уарзынц адӕм капустӕйы цӕхджынтӕ? Йӕ сезон уымӕ. Хӕрзад ӕмӕ пайдаджын капустӕйы цӕхджынтӕ. Цӕхджынтӕ чи нӕ уарза, ахӕм адӕймагы зынтӕй ссардзыстут. Капустӕйы цӕхджынтӕ ӕрмӕст хӕрзад не сты, фӕлӕ ма сты пайдаджын дӕр. Сӕ мидӕг ис бирӕ витаминтӕ, кӕцытӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты адӕймагы организмӕн фӕззӕгы ӕмӕ зымӕгон рӕстӕджыты. Къабускайы цӕхджынты фӕхъӕуы сынхъизын кӕнын. Фыццаг уал ныллыгтӕ кӕнын фӕхъӕуы къабуска ӕмӕ уӕрӕдзейӕ ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ цӕххимӕ сызмӕнтын. Цӕмӕй цалдӕр бонмӕ къабуска сынхъиза, уый тыххӕй йын фаг у ӕрмӕст цӕхх дӕр. Ноджыдӕр ма иу ахсджиаг фарст ныццӕхджын кӕнынӕн цахӕм къабуска хъӕуы равзарын. Къабускайы цӕхджынты адыл ӕндавы ӕрмӕст куыд арӕзт ӕрцыд, уый нӕ, фӕлӕ ма къабускайӕн йӕхи мыггаг, йӕ гъӕд ӕмӕ йӕ кӕд ралыг кодтой, уый дӕр. Иуыл сӕйрагдӕр у, цӕмӕй ныццӕхджын кӕнынӕн ӕвзӕрст ӕрцӕуа къабускайы зымӕгон мыггаг. Уымӕ гӕсгӕ бацымыдис кӕнын хъӕуы, уӕ разы цахӕм къабуска ис, уымӕ. Зымӕгон мыггӕгтӕ хуыздӕр цӕхджын кӕнынц, уӕд цӕхджынтӕ рауайынц хъӕбӕрдӕр, хӕрзаддӕр ӕмӕ нӕ ныффӕлмӕн вӕййынц. Къабускайы сӕр равзарут уӕзмӕ гӕсгӕ. Уый йӕ гуырахстӕй хъуамӕ уа уӕззаудӕр, чысыл, фӕлӕ уӕз чи кӕны, ахӕм. Рог чи у, ахӕм къабускайы сӕртӕ ма ӕлхӕнут. Уыдон куыд фӕзӕгъынц, мидӕгӕй сты тут. Бирӕ сӕдӕгай азты къабускайы цӕхджынтӕ хӕрдӕй иуыл популярондӕр продуктыл нымад цыдысты Централон Европӕйы ӕппӕт территорийыл. Къабусканы цӕхджын кӕнгӕ уым фӕзыны пайдайы пребиотиктӕ, кӕцытӕ хуыздӕр кӕнынц адӕймаджы иммунон, хӕрд тайын кӕныны ӕмӕ эндокринологийы системӕты куыст. Къабускайы цӕхджынтӕй пайдагӕнӕн ис гарниры хуызы дӕр. Куы зӕгъӕм, Ирыстоны къабускайы цӕхджынтӕ уарзынц хъӕдуримӕ хӕрын. Афтӕ ма цӕхджынтыл ныккӕнӕн ис хурмӕ зилӕггагы сой ӕмӕ хъӕдындз дӕр. Иу ныхасӕй адджынӕн хӕрут къабускайы цӕхджынтӕ, фӕсауӕрц кӕнут витаминтӕ ӕмӕ алы хатт дӕр ут ӕнӕниз. Бязырты Стелла, Кокойты Александр, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Вдох глубокий, руки шире, не спешите, три-четыре. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая. Если жив, пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром ободряющая. Если жив, пока еще гимнастика. Уӕ хорз. Если вдруг случилось так, что вы встали в плохом настроении или не с той ноги, то следующий комплекс упражнений поможет вам выплеснуть негативную энергию. Сегодня мы будем драться с невидимым врагом. Одну ногу вперед, другую назад. Сделайте защиту, как будто бы вы защищаете свою челюсть, и наносите рукой удар вперед, подкручивая весь корпус вперед. Дальше вы добавляете еще скрестный удар другой рукой. Выдох, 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 выдох. Наносите удары сильно, включая в работу весь организм. На выдохе. Сделайте 20 раз и повторите то же самое с другой руки. Прямой удар и скрестный. Прямой и скрестный. И дальше мы продолжим драться ногами. Мы будем делать приседания и удар вперед ногой. Приседание и удар вперед пяткой. На выдохе. Держите ровно спину, подтягивайте живот. Следующее упражнение будет включать в себя бег с высоким подъемом колена и удары вперед. Мы бежим и бьем. Дышите часто. И последнее упражнение этого комплекса будет на пресс. Ложимся на спину и на каждом подъеме делаем снова по 2 удара руками. После этого комплекса хорошее настроение на весь день вам гарантировано. Общеукрепляющее, утром ободряющее, если жив, пока еще гимнастика. Тынг хорз ма вӕййы ацафон алыхуызон халсӕрттӕ, уӕрыдзы, цӕхӕра, нуры нӕмӕнгӕй. Ӕмӕ ма хорз зӕрдӕйы уаг. Гороскоп на 26 ноября. Фес, Овен. Фысмӕ абон уыйас куыст ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕмӕ йӕ цай бацымынмӕ дӕр нӕ равдӕлдзӕн. Дӕхи бахиз, улӕфты рӕстӕг-иу ссар, куыст нӕхъӕнӕй абон куыд нӕ фӕуай, уӕддӕр ын ницы у. Кӕд фӕнд кӕныс фӕндагыл, уӕд дӕ документтӕм ӕнӕмӕнг лыстӕг ӕркӕс. Юридикон фарстатӕ скъуыддзаг кӕныны рӕстӕджы дӕ мацы ферох уӕд. Гал, телец. Кӕд ӕмӕ гал сӕумӕрайсом хылӕй райдайа йӕ бон, уӕд йӕхӕдӕг йӕхицӕн разиан кӕндзӕн, йӕ хъуыддӕгтӕ фехӕлдзысты. Ӕнхъӕлмӕ кӕс, гӕнӕн ис ӕмӕ дӕ техникӕ фехӕла, аразын бахъӕудзӕн машинӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Байхъус дӕ алыварс уӕвӕг адӕммӕ. Сӕ ныхӕстӕ дӕ феххуыс уыдзысты дӕ хъуыддӕгты. Фаззӕттӕ, близнецы, дӕ ӕрвылбонон хъуыддӕгтӕ рӕстӕг куыд цӕуа, афтӕ рӕздзысты, де ргом бынтон уыдонырдӕм ма скӕн. Раздӕр цы снысан кодтай, уыдонмӕ уал ӕркӕс. Документтӕ регистрацийы рӕстӕджы дӕ хъус дар, ӕмӕ дын дзы ма уа рӕдыдтытӕ. Дӕ уарзон адӕймагимӕ хылкъахӕнтӕ ма кӕн, дӕхицӕн маст ма агур. Бацагур дӕхимӕ ахӕм ӕнкъарӕнтӕ, кӕцытӕ ӕсфидар кӕндзысты уӕ бинонты цард. Мыдзбыр, рак. Кӕд ӕмӕ мыдзбыр базыдта дӕ сусӕгдзинад, уӕд уымӕн фӕивӕн нал ис. Дӕ куысты дӕ ӕрфӕрсдзысты куыд фӕлтӕрд кусӕгӕй. Бӕрндзинад-иу дӕхимӕ райс. Ӕнӕнхъӕлӕджы цавӕрдӕр сусӕгдзинады руаджы дӕ уарзон адӕймаг раргом уыдзӕн бынтон ӕндӕрырдыгӕй. Иттӕг хорз бон у ӕмбырдтӕн, семинартӕн ӕмӕ командировкӕтӕн. Цӕттӕ у ивындзинӕдтӕм. Домбай, Лев. Гороскоп дзуры дӕ хъусӕрдар, раздӕр цы плӕнттӕ снысан кодтай, уыдонмӕ. Уӕд дӕ финансон уавӕр бирӕ бӕстонӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн. Кӕд дӕ искӕй цард тынг бацымыдис кӕна, уӕддӕр дӕхиуыл фӕхӕц. Ницы хъуыддаг дӕ ис, искӕй царды дӕ фындз тъыссай. Дӕ уарзон адӕймаг дӕм исты фарстатӕ куы дӕтта, уӕд-иу сын раст ӕмӕ ӕргомӕй дзуапп ратт. Хорзырдӕм дыл бандавдзысты дӕхи фидар кӕныны процедурӕтӕ, витаминтӕ ӕмӕ медитаци. Чызг, Дева, абон дын де уӕнгтӕ цыдӕр хабар тас бауадздзӕн, ӕмӕ йыл тынг ныхъхъуыды кӕндзынӕ. Дӕ куыст аиуварс кӕндзынӕ, цӕмӕй бӕстон рывналай хи хъуыддӕгтӕ аскъуыддзаг кӕнынмӕ. Ма маст кӕн, равдис дӕ хуыздӕр миниуджытӕ. Дӕ куырыхондзинады руаджы де ввахс адӕймагӕн йӕ хъуыдытӕ царды ӕрбиноныг уыдзысты. Тагъд рӕстӕджы иу хъуыддагыл ныххӕсдзыстут. Тӕрӕзтӕ, весы. Тӕрӕзтӕн сӕ финансон уавӕр цахӕм у, уый бамбарӕд. Уый де взӕрдзинадыл дзурӕг нӕу, фӕлӕ хъуыдыджын ахаст уавӕрмӕ. Талф-тулф митӕ ма кӕн. Дӕ фӕлтӕрддзинадӕй спайда кӕн, ӕрӕмбырд кӕн алыхуызон информаци. Дӕ ӕнӕниздзинадимӕ дын уыдзӕн зындзинӕдтӕ, уӕлдайдӕр та гуыбын ӕмӕ игӕримӕ. Кӕд уӕлдӕйттӕ ахӕрын уарзыс, уӕд тагъд диетӕйыл бадгӕ. Кӕдздӕм, Скорпион. Дӕ царды дыл цавӕрдӕр ӕппӕрццаг хабӕрттӕ цӕуын райдыдта, дӕ мидбылтӕ бахуд ӕмӕ сыл афтӕмӕй ӕмбӕл. Ӕрхӕццӕ дӕ низын ӕмӕ фӕлтӕрӕнты рӕстӕг ӕмӕ цӕттӕ у. Фидар фӕлӕуу, цӕмӕй ма фехалай дӕ ахастытӕ дӕ уарзон адӕймагимӕ. Ма кӕс ӕндӕртӕм, де ргом раздӕх дӕхионмӕ. Цавӕрдӕр хабар дын изӕры дӕ зӕрдӕйы маст бауадздзӕн. Фӕлӕуу. Нырма ӕз бӕлвырд кӕн аргументтӕ ӕмӕ факттӕ. Фатӕхсӕг, стрелец. Дыууын ӕхсӕзӕм ноябры фатӕхсӕгӕн нӕ уыдзӕн иунӕг иу ӕфсон дӕр, цӕмӕй батыхса, фӕлӕ дӕ миддунеимӕ хъӕудзӕн бакусын. Ӕмӕ де ддаг хуызыл дӕр. Ацу парикмахермӕ, бауай косметологмӕ ӕмӕ дын исты хорздзинӕдтӕ саразӕд. Бауырнӕд дӕ, цыфӕнды ногдзинад дӕр дыл хорзырдӕм бандавдзӕн. Дӕ ӕввахс хиуӕттимӕ ныхасы у ӕргом, уыдонӕй ницы басусӕг уыдзӕн. Сӕгъы сыкъа козерог. Кӕд ӕмӕ сӕгъы сыкъайы бафӕндайы хъуыддӕгтӕ кӕрӕфы руаджы скъуыддзаг кӕнын, уӕд ын ӕй рагацау дзурӕм, ницы дын дзы рацӕудзӕн. Аферист ӕмӕ галерист нӕ дӕ ӕмӕ ӕнӕраст хъуыддӕгтӕ ма араз. Батыхсдзынӕ, цы фӕрӕзтӕ бавӕрдтай хъуыддаджы, уыдон тыххӕй, фӕлӕ уый уыдис дӕхи фӕндон. Дӕ уарзон адӕймагмӕ рӕстӕгыл куы нӕ фӕдзурай, куыд уыдыстут ныхас афтӕ, уӕд бынтон ыздыгъуырццаг уыдзысты уӕ ахастытӕ. Донкалӕг, водолей. Абон донкалӕгмӕ уыдзӕн хъуыддаг, чи нӕ базивӕг кӕна, уыдоны се ппӕты дӕр. Куы амаххуыс кӕн, куы уым фӕхӕц, афтӕмӕй дӕ хъуыддӕгтӕ нӕ бакӕндзынӕ. Дӕ куысты хистӕры ныхас дын фехалдзӕн дӕ хорз зӕрдӕйы уаг. Дӕхи цӕттӕ кодтай иу хӕслӕвӕрдмӕ, хӕс та дын бынтон ӕндӕр бакодтой. Коммуникацион фарстатӕ рахӕсс ӕндӕр бонмӕ. Кӕсӕгтӕ, рыбы. Кӕд ӕмӕ ленк кӕныны хъуыддаджы стыр дӕсны дӕ, уӕддӕр абон дард макуыдӕм ма ленк кӕн. Хъыгагӕн дӕм бирӕ рӕдыдтытӕ ӕмӕ алыхуызон фарстатӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Дисы ӕфтауы, куыд тагъд аскъуыддзаг кӕндзынӕ хӕдзар уӕй кӕныны, цалцӕг ӕмӕ документтимӕ баст хъуыддӕгтӕ. Ӕцӕг ӕнӕхъӕн бон телефоныл баззайдзынӕ, фӕлӕ уымӕн ницы у. Машинӕ скъӕргӕ-скъӕрын фӕйнӕрдӕм кӕс. Ныр та уын дзурӕм. Хорз райсомтӕ уыл цӕуӕд. Ӕмӕ абоны бон уын йедзаг уӕд хорз хабӕрттӕй.